Yaꞈ nyi awˇ haˍ pa 28 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ chehˇ taˍ kuiˬ htaꞈ shiˍ piˇ. Liꞈ hpu taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 9. Ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, nawˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ puiˉ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ leh pehˬ puiˉ fuiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ la ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ shaˍ tiꞈ shaˍ uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve le? Nawˬ awˬ paˇ lo a shu chehˇ taˍ ve le? Awˬ paˇ awˬ kui lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ chi lehˬ, Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ tcuhˇ cawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ, chaw htaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve kanˉ htaꞈ leh chehˇ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ puiˉ cawˬ puiˉ tuˬ, Pawˇluꞈ dawˇ law ve yoˬ. Pawˇluꞈ chi hk'e dawˇ law ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Leuˉ leh uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ pa taw yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui hkiꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, hiˆ maˇ hiˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ leh, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ, Pawˇluꞈ dawˇ law ve yoˬ. Chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh, yawˇ awˬ paˇ lo ngaˬ hui shaˍ te shaˍ neˇ daꞈ puiˉ la tuˬ htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ g'a ve yoˬ.